Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nombor 1, Arkan ARSA Zindabad gurufór báiyain murubbi ókkol, onora beggún bála asón ze, alhamdulillah, Allah taala añáre bála raikké ze. Yar baade beca beci cúkuriya, hás gorí yián tó añárar hoggwá murubbi ókkole hotábattá hoi aiccé, beci kúci laiggé, alhamdulillah. Yar baade ó bazi ókkol, ó báiyain, ekkán mouzu loi aiccí de onorar hañsé, búl óile maf gorí diyo, hás gorí. Aññí edde one loiyóre beggúne zani de Arkanor hálot beci nazuk. Nazuk mani iín hudú manúic ókkole ende, wallahul azim, iín añára kessú maincé mozzat gorar mazé furai di félair zindigire, añárar cómore, kessú maincé de asé fáñci gorai félai di félair, ar kessú maincé de asé social mediar mazé bála tarif hoibálla buli furai di félair, iín endilla mazé furai di félair de hásá. Kintu añárar ze Arkanor mazé masala soler, masala iín beci muckil masala. Buijjó né? Ar zibá niki ARSA tonzim asé, Al Yakinor tonzim asé. Al Yakin tonzim ibá óilde beci añáralla buli aham tonzim, beci azim tonzim. Kiyólla azim tonzim de? Onora Arkanor bútore só, ze manúice ARSAlla ducmoni goijjé, manúic íno ocántit, ze manúice ARSAre muhábbot goijjé, manúic íno ocántit, borabor ocántit. Eçé bec kom honodin nái. Aijja zalem Mog Bormaye ARSAre muhálef goijjé sán hoiyóre apna mani loiyé de honikka asé né? Nái. Etolla hoóidde, Al Yakin tonzimore ze dhoilla niki ducmoni goijjé, hor dhoilla faáth ókkole, wallahul azim ajib, iín oinno tonzim ókkole sói fare de héndilla hono ki no, ducmoni no. Onora beci zano. Hodún sadaran sadaran de asé, Anbonor mazé tará de asé, yar agor tonzim ziín accíl, iín de asé báñga báñgi ói gilgói. Ehón ziín soler, iín de asé ploti giya wa planor uore ki soler de. Tonzimor nam soler de, iín planor uore. Buijjó né ziya? Toi añálla uggwá mesal hottú, añálla uggwá hono maincóttu ducmoni asé hoódde óile, yáni añáre hók nahók hín no saibó. Añáre hámaká misá, misá, kessú banaiyóre añálla ducmoni no goríbo no za hámaká ya. Endilla. Iín hodún planor uore, en nam fúnodde ende. Folana guruf, dasana guruf, endilla. Yar baade hoyek dhoilla ducmoni goijjé añárar báiyaindóre, Al Yakinor báiyaindóre, Al Yakinor tonzimore, janor nuksani goijjé sobse foila, koumor hodún gabdar uçí. Dusra nomboror hotá óilde, rastar bollok goijjé Bangladecor hókumote. Tesra nombor hotá óilde, Bangladecor hókumot ar Rohingyar zenin niki gobdar asé koumor, iín só miliyóre beca beci malor nuksan goijjé. Tarfore eddu Al Yakin tonzim ibá kayem asé hoódde óile ibá uggwá añárálla buli beci aham tonzim, beci azim tonzim ibá. Al Yakinor tonzim ibá. Ab oben ar hotá fura saf fúniyo. Eddur kabiliyot noóileyo, wallahul azim, one tarare zeddur buzái farir. Ehónor zobanar mazé, Arkanor mazé zendilla niki pablik boni táikke, itarar masala zodi endilla hóraf óiye de óile, itarar hál zodi endilla nazuk ói giyé de, hái no farer, loi no farer, tara tiraicca, bukke, táikke, duniyattú modot sár en hoódde óile, hondilla niki pablik, ziínottú honókkan masala nái. Onora Arkan ARSA Zindabad guruf de tálla hoitte. Al Yakinor báiyain hondilla muckilator mazé tákibo, hondilla muckil gorí zindigi guzarai gorér, ennan one dañi báippí né. WhatsApp gurufor mazé hoóir, ARSA zindabad, ARSA ye ham gorér, alhamdulillah, ARSA ye de asé fight uggwá goijjé, alhamdulillah, ARSA ye Moke dum maijjé, alhamdulillah. Kintu, ó báiyain bazi ókkol, ARSAre añára zendilla zubane sobut gorír, endilla goríyore añára kessú mal diyóre bazi ókkol añára sobut gorí no fari né. Añára duniyattú beggún zaiyum boi. Añára zendilla niki duniyar mazé eros gorír, ar de asé mehénnot gorír, ar duniyar mazé ze duniyabi jinícor añára follow gorír, ín añárálla buli kessú no tákibo, ín añárálla buli kessú no óibo. Duniyar mazé mujahidin ókkolore one zodi sódka goijjó de óile, mujahidin ókkolore zodi musaada goijjó de óile, céye onor lá buliyóre jonnotor mazé yián, jonnotot zaibar ekkán rasta óit fare. One da añí fottí macór mazé Malaysiat asé de tará 2000 tiya no hamar de hon bái asé. Kintu 1000 tiya hóros no gorí de hon bái asé. Aijja ó bái, 50, 100 tiya kalla no uçér, hók bái aindalla. Añí onora zanai de, 100ttú 100%. Tará din Islamolla da, Al Yakin tonzim hoó de ibáye, ar koumolla buli, Allaré razi goríballa buli ham gorédde. Duniyar mazé onora alem ókkolottu tahkikat gorí só. Mujahidin ókkolor faharadarir fozilot tán onora tahkik gorí só. Mosjide faharadari goré de yíanor fozilot. Mujahidin ókkole iín hodún Allar meheman. Zinnín Tuwaitul Mansura hoór, mujahid hoór, iín hodún Allar meheman. Iínore cúde gorédde bála ham yíanore cúde tuwaijjó dile. Yíanor fozilot onora alem ókkolottu fusár gorí só. Ar zodi éçe bútore zodi añára 100, 200, 500 tiya zodi añára zodi tará feçor mazé bát di faribálla, ar dahase faní hái faribálla, ítarare zodi añára 500, 100 tiya musaada goijjó de óile, yíanor fozilot hoddúr óibo onora báfi só. Buijjó né de? Te hétolla hoóidde ó báiyain, ó bazi ókkol. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, beca beci kucíc ókkol gorír añára, beca beci support gorír, beca beci añára Al Yakin tonzimolla de asé dua ókkol gorír, toi tarik ókkol foóñsar duniya agam matár mazé. Añárattú beggúnottú ó bái añára báfa foribó de ki, edún manúic ARSA mazé, ARSA Al Yakin tonzimor mazé hodún aní manúic asé hoódde nan onorattú beci cán no tákileyó túra múra antas tákibo. Uggúa tonzimor mazé eéñte honó 100, 200 manúic óiyoré táke thíki no fare. Buijjó né de? Ar báiyain de hár hontú, lor hontú, ítarar elac hontú, añáttu zendilla gaar mazé ocánti lage, endilla ocánti tarattúyo lage. Añáttu zendilla feçot mazé búk lage, endilla tarattúyo lage. Añáttu zendilla maa baf asé, endilla maa baf tarattúyo asé. Añáttu zendilla fuain cúain bái boinain asé, ítarattúyo asé. Wallahul azim, añí loi insani loi honó bec kom no. Kintu ítara beggún duniyar hár ek hamore kurbani diyóre, sirif Allaré razi goríbolla buli óre dá, nizor koume dinore basaibólla buli, koumor hókolla buli, din Islamore, kolima corifore bulondo goríbolla buli, zaga ennor maze beggún kurbani diyóre giyói. Ínottú aijja waz sátir sáte koli fura forer. Ítara táker hoçé, onorattú malum nai. Hotá buijjó né? Zendin Al Yakinor sáti ókkol asé, ítara táka hoçé, céi onora no zano endin. Zendin Bárot decor mazé asó, hás gorí. Ítara búkolla buli, tiracolla buli óre, hondilla perecan uthá de duniyar mazé Al Yakinor sáti ókkole hondilla, mujahidin ókkole hondilla perecan ói zagói, din no zano. Aró ze wokto niki jongor wokto. Honó guarantee nai. Aijja jong no óibo, hailla jong no óibo, 5 din bade goríyum, 10 din bade goríyum, goila jong hoó de íba 2 mac bade goríyum, 1 bosór bade goríyum. Yián honó guarantee nai. Zetunot moka óiye, etunot fight gora fore. Ar kessú mojburi fight gora fore de asé. Añára honikka báffi né bazi ókkol. Tará edún duniyar mazé duniyabi beggún kurbani diyóre zodi Arkanor zobinor mazé zodi tará lamiyóre ham gorér, তা hoódde óile, Allahul Azim, tarfore ítarattú búk kulla, búk feçor mazé kessú di no fariyóre fight gora forer. Biyaraimma fight gora forer, gazur uiththé, honó uggúa báiyottú. Ba híba honó boi asé, boi táki faijjé né? No fare. Kiyólla? Fura sáñtin ba lami giyé fightor mazé íba keéngorí no lamibo? E biyaram fight gorér. Tini halla gorér. Kiyólla gorér? Te ó bazi ókkol, añára WhatsApp group or mazé zendilla support gorír, zendilla ítarar dase tarik ókkol añára duniya gagurar mazé foóñsar, zendilla dua háir gorír ítaralla, yián no goró, onora fúañti fúañti tarare kessú musáada gorí faille. Mesalottu e group or mazé bout manúic asé. E group or manúic cúne zodi añára beggún aró oinno oinno group or mazé endilla beci asé, Al Yakin or supporter group ókkol. E group hín beggúnottú zodi ARSA re zodi 50 tiya, 100 tiya zodi uggúa bái edde baki no táile zodi añára zodi musáada gorí, wallahul azim, ítaralla buli aró hondilla ekkán cánti, tará cúndor gorí dua hái faribó, zut gorí fight gorí faribó. Ítarattú ocánti laiggé, honó ekkán bimari óiye, ítara zodi cúndor gorí ilaj gorí fare de, gaa zodi gom asé hoó de óile, ítarattú fight or mazé hondilla gom laibo, bála lagibo. Wallahul azim. Ó báiyain, añára beggúne yián gorí. Céye kiyólla hoó de óile beci zorurot ehón. Age zodi añára 50 tiya di así, Al Yakin tonzimor mazé age 50 tiya di de óile, ehón kucíc gorí de ki 100 tiya keén añí di faijjó. Kiyólla, ehónor halot beci mojbur. Age 100 tiya di de óile, ehón 200 tiya añí keéngorí di faijjó. Enna sinta goró. Duniyar mazé ó báiyain añára beggún mori zaiyum. Añára zendilla niki duniyalla buli óre basai rakír, doulot zuraibálla kucíc gorír, ar dase nize gom gom háiyore aramolla buli óre añára kucíc gorír. Walla, gom gom finibálla buli óre añára kucíc gorír, iín kessú no zaibo. Añí edde one zendilla niki Al Yakin hók tonzimore mujahidin ókkolore añára musáada goijjum, yián kiyamotor mazé aibó de ó báiyain. Yián kiyamotor din faiyum de añí edde one. Etolla buli hoóidde añár hotáre buzí faijjó buli acá gorí, bul óile maf gorí diyo, hás gorí murubbi ókkol de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.